everyone for joining the. So yes, we would like to record this session if that's okay. I would like to thank everyone for joining the session tonight. 皆さんご参加いただきありがとうございます。So Jolien, my name is Naoko from Arts Initiative Tokyo, AIT in short. And we got Rika Fuji, also from Arts Initiative Tokyo. And also we got Mr. Akaogi from Atelier A tonight. And we also have Jaime Humphreys here, who will be helping translation. So I think we got all the guest speakers tonight. And we also have some wonderful observers tonight from some members from Atelier A and some facilitators who joined the program. And also Bas Volks from the Dutch Embassy. And also, maybe you know each other, no? And Michael Sato also from the Netherlands. こんばんは。皆さんよろしくお願いします。So, as we have Jaime tonight, I would like to maybe talk in Japanese now, if that's okay with you. よろしくお願いします。はい、皆さん改めまして、今夜はご参加いただきましてありがとうございました。So thank you everyone for joining again tonight. で今夜のセッションなんですけれども、今年度今来ていただいているジョリエンさん、ミュージアムマインドというオランダの美術館と、あと日本の今赤荻さんがいらっしゃいますけれども、アトリエ A と私たちAITの、共同プロジェクトのまず始まりとしてお互いの活動を知るような機会を設けられたらと思って、このスタディセッションを企画しました。So today, this program in fiscal year 2022, inviting Jolien from the Dutch Museum of the Mind, Akaogi-san from Tetsuo Akaogi from Atelier A, and us, the members of AIT, just to have this study session to discuss, the exchange that we are, trying to achieve. なので今夜は何か一つの大きな目的とか回答を見つけるというよりも、お互いの活動についてまず知って質問したり気軽に話し合えるような会にしたいと思ってます。So rather than focus on trying to create concrete goals, more kind of sharing our activities and maybe just casually having some time to ask questions about each other's activities today. So, maybe just a few minutes, I would like to talk about AIT. じゃあ先にちょっとAITについてお話しします。じゃあスライドお願いします。So maybe we are very new for you, Jolien. I would like to introduce a little bit about Arts Initiative Tokyo. で、AITはですね、2001年に立ち上げた現代アートの NPO で、キュレーターやアートマネージャーによって東京で始まりました。So Arts Initiative Tokyo started in 2001, kind of focusing on contemporary art and involving curators and arts organizers. This is how it was founded. で、いろんなプログラムを行っている中で20年間ずっと続けてきているのが現代アートの、学校ですね、教育プログラムです。So we have different activities. But over the 20 years that we've been running, it's focused mainly on a school for contemporary art. なので、芸術の表現とか歴史とかを眺めながら、今の社会と、時代を考えるようなスクールというのをこれまでやってきました。So while kind of focusing our attention on expression, visual expression and the history of art, we have also been looking broadly at society as a school. で、ここ最近はですね、例えば気候危機とか、子どもたちとかメンタルヘルスといった、より私たちの今生きることにつながるような考え方と芸術の表現をつなげてみんなで話し合うようなプログラムに変わってきています。But more recently, starting with, for example, environmental change, also mental health for children, and in general, kind of shifting from just contemporary art to focusing
more broadly on life and living and kind of developing a discussion about that. で、私たちの関心が変わってくる中で、そうした学びの、プラットフォームをより広げる目的で開始したのが、2016年から始めた Dear Me プログラムです。で、ここでは子どもたちとか、さまざまな特性を持った子どもたちと若者と一緒に学ぶプロジェクトとして開始しました。And within this kind of shift in our programs, to kind of this move to a broader, kind of broader perspective was really started with 2016 with our program called Dear Me, which was kind of about mutual learning between us and children from different backgrounds, young people from different backgrounds. ありがとうございます。で、主には美術館に一緒に出かけて、いわゆるミュージアムビジットのようなことをしたり、あとは児童養護施設でアーティストと一緒にワークショップをするというようなこと、あとは大人に向けて、子どもにまつわる社会課題とか、メンタルヘルスとか、といったことを一緒に考えるような大人向けの講座も行っています。So the kind of focus of those activities was museum visits. To art appreciation, also workshops at social care institutions for children, for young people, together with artists and devising workshops, and also lectures discussing society and various issues. で、そうした中で私たちだけじゃなくてさまざまな先進的な団体であったりとか児童福祉のと芸術をつなげるような団体と、共同するということも行ってきています。で、その一つにこの写真にもあって多分ジョリエンも知ってるかな、オランダのフィフスシーズンという精神科医療施設でアーティストインレジデンスを行っているディレクターをお呼びして一緒にプログラムを行うということもやってきました。So kind of not just the programs, developed by ourselves, but also inviting specialists in different fields and working with different institutions. Jolien, I'm sure you're familiar with Fifth Season in Holland, these such institutions working together. そうした中でですね、今年度改めて新たな共同としてジョリエンそのミュージアム・オブ・マインドと、あとアトリエ A の赤荻さんをはじめとした皆さんと共同することで、例えば美術の鑑賞体験とか芸術体験が、双方の知見とか体験を持ち寄って、どういうふうに新たな学び合いの場になるかということを考えたいと思って、こうした機会を作らせていただきました。So for fiscal year 2022, we came up with this collaboration between Museum of the Mind, you, Jolien, and also Akaogi-san from Atelier A, to kind of think together how we can develop these activities of art appreciation and creativity, etc., etc. で、ここにいる8の藤井さんがミュージアム・オブ・マインドにも行ったことがあったり、アトリエ A さんとの関係も数年間にわたってある中で、今日ちょっと一緒に行った鑑賞プログラムの話なんかも後ほど藤井さんからしていただきたいと思ってます。And since our AIT staff, Rika Fuji, has also visited Museum of the Mind previously, we will ask her to share her experiences of the art appreciation experiences. では、ちょっと私の話はここまでにして、次、アトリエ A のまさに赤荻さんの方から、どのような活動をアトリエ A が行っているかというお話に移りたいと思います。Thank you. So next, I'd just like to finish introduction of AIT there and pass the baton to Akaogi-san of Atelier A to kind of explain a little bit about their activities. では、赤荻さん、お願いします。Hello. My name is Tetsu Akaogi from Atelier A. すごいハウリングしてますね。してるね。こっちを切る。今度は声が聞こえないかな。待ってくださいね。大丈夫。すごいいい声になった。すごいワンワンワンって。これ
はい。まだハウリングしてます、でもさっきより良くなりました。大丈夫ですか？ジェイミーさん、大丈夫かな？ Yes, it's okay. Yes, はい。please. はい、じゃあ、アトリエ A は2003年にスタートしたダウン症、自閉症児を中心とした絵の教室なんですが、そのアトリエ A を始めたきっかけを少しお話しさせていただきます。Our activities, the Atelier A started in 2003. It's a kind of a painting class mainly for children with Down syndrome and autism. And I'd just like to explain a little bit about our activities. 私は、両親が教員で、特に母親が特別支援学校の教員だったので、ダウン症児や自閉症児の子どもたちがとても身近な存在でした。So in terms of my background, both my parents were teachers, and my mother was a teacher at a special needs school, and she often worked with children with Down syndrome and autism. So this is quite a familiar thing for me from my childhood. その影響から大学で障害児教育を含む教育学を専攻したんですが、映画や音楽に夢中になって映画会社に就職してしまいました。So with this background, I actually majored in education for children with disabilities. But through my time at university, I had a strong interest also in film and music, and I ended up working for a film company. ジャン・リュック・ゴダールとかウィリアム・クラインの映画を配給したり、そういう仕事をしています。So I would watch the films of Jean-Luc Godard and Yves Klein, for example, as my work. そして数年が経った頃、自分のルーツを振り返って、障害を持つ子どもたちとの活動に参加したいなと思い、まずダウン症児のサッカーチームの立ち上げに関わり、その後、自宅で絵の教室も始めました。So after several years of working for the film company, I kind of wanted to return a little to my roots. So I started a football team for children with Down syndrome, and I also started a kind of art class at my house. 子どもたち3人でスタートした教室は、今年20年目を迎えて、これまで100人以上の子どもが参加し、スタッフも同じく100人以上が参加しています。So the class started with small numbers, but now in its 20th year, more than 100 people have participated, and more than 100 staff have joined our activities. で、当初はアウトサイダーアート、アール・ブリュットとか言われるものに興味を持ち、アウトサイダーアートを特集した雑誌を自費出版したりしました。So at the time, I also had a strong interest in outside art, and I actually self-published a magazine about outside art, as you can see here. また個人的にオズワルド・チルトナーの作品を収集したりしていたことから、ウィーン郊外のグギングやサンフランシスコのクリエイティブ・グロース・アウトセンターの活動などを念頭に、障害者の持つ才能を発見し、彼らの社会進出のきっかけになるような場所にしたいと思っていました。So at this time, I also had, well, particularly because they were collecting the works of Oswald Tildner, the Haus der Künstler in Göttingen, and also the Creative Growth Art Center in San Francisco. I had very strong interest in these activities and the way that they were bringing, people with disabilities to allow them to access society more easily, and I wanted to kind of replicate this. ただ、自分で絵の教室を始めてみて愕然としたのは、当たり前のことなんですが、いろいろな人がいて、それぞれの表現は違うということです。But having started this art class,
it's kind of an obvious thing, but I realized that, everyone has their own individual, ways of expressing and making art. 自分が開いた絵の教室には、自分がイメージしたアウトサイダーアートのアーティストはいませんでした。So there was actually no one in the art class who was like the artist that I saw, the outsider art that I have seen in the past. その時、障害者について学んできたはずの自分が、これまでどれだけ先入観や固定観念に閉じ込められてきたんだろうと、すごくショックを受けました。So for me, having studied, education for people with disabilities, it kind of revealed, the extent of the preconceptions or the stereotypes that I had about, people with disabilities and outside art. というわけで、スタート直後は参加者にテーマや課題を設定したこともありましたが、今は参加者のクリエイティブな自己表現のサポートに重きを置くようになっています。So at the start of the class, I was kind of setting themes and tasks for each session, but this gradually shifted to kind of supporting the creativity of the participants. ただただ参加者とスタッフがお互いに楽しんで一緒に過ごし、自己表現のすべてを受け入れ、祝福することで成り立つ豊かで楽しい場所になっています。So it's kind of taken on this role of or function of both the participants, the staff enjoying together, kind of mutually accepting one another, their each other's creativity, and kind of creating this space for joy and positivity. つまり、アートが主目的の活動場所から、現在はインクルーシブな交流拠点としての場所に変わってきています。So in other words, it's shifted from just being focused on art to a kind of being this very inclusive, place, platform. そうしたことから現在、障害がある人、ない人にかかわらず、誰でも参加できる教室として活動しています。So now, in present tense, the class we have is completely open to able-bodied and people with disabilities, completely, free for anyone who wants to participate. それでもスタッフとして継続して参加してくださっている方は、アートに関わる仕事をしている人が結果として多くなっています。But kind of organically, the staff who have come to participate to help us are generally, artists or creative practitioners themselves. これはアートに関わる仕事をしている人は、作品を作り出すのに時間がかかることも、想像力を発揮するためには自由が必要であることもよく理解しているからだと思っています。And I think the reason for that is because these people who are working with art or creativity, they understand that it needs a lot of time, and also that you need to give complete freedom to the people joining the class. またそうして生まれた作品の尊さをよく理解しているからだと思います。And I think they also understand, the differences and accepting the differences between each other. 渋谷という場所柄、こうしたアートに関わる仕事をしている人たちがたくさん集まってきてくれていることがアトリエの一番のポイントだと思っています。And I think the major point of the class is that being located in Shibuya, it is very very open to a wide range of people. Thank you. Thank you very much. Thank you, 赤荻さん、ありがとうございました。I just want to add, アトリエ A の、場所は本当に生き生きした
場所ですごく幸福な気持ちになる場所で、絵を描くだけじゃなくて、例えばダンスをしたり歌を歌ったりしていろんな表現の形態があるんですね。一回あれかな、通訳していただいた。Just to add my comment, atelier, whenever we visit, it is this very bright, very kind of active space full of happiness, not just art, but also dance and singing and different, a diverse range of expression that is taking place there. なので、すでにここにいる人たちの表現者としての、なんて言うんでしょう、クリエイティビティは素晴らしくて、なのでもう、なんて言うんでしょう、すでに素晴らしいクリエイティビティを持っている中で、ただ、今回、例えば美術館に行くのが初めてだったりしたメンバーもいる中で、またその新しいその発見だったり、こちらも一緒にお出かけすることで、素晴らしいその言葉を聞くっていうことができました。はい。So yeah, they're very, very creative members, but for example, some maybe would be going to the art museum for the first time with us. So experiencing it through their eyes is also quite, it's inspirational for us to see that. 続いてそのアトリエ A とデアミーで一緒に美術館鑑賞と創作ワークショップを行ったお話についてリカさんからお聞きしたいんですけど、実はそのリカさんのリカさんというか私たちのその参照点の一つとしてミュージアム・オブ・マインドが関連団体と行っていたインスピレーションツアーなども参照点になっているので、なんかそうしたいろんな参照点の中でどのように鑑賞と創作が行われたのか、今からお話お願いしたいと思います。So next, we'd like to ask Rika Fuji of AIT to talk a little bit, particularly about her experiences of art appreciation and this program, the art appreciation and the creative workshops that we organized. The art tours, and also with the background of Rika actually having been to Holland and seen the Museum of the Mind, and also that we referenced the inspiration tour that they are also related to, or they have organized, which is an important reference for us. So yeah, passing the mic to Rika, please. はい、お願いします。私は2018年の春に休暇でオランダを訪れ、AITにも招聘したことのある、精神医療とアートの実践をするフィフスシーズンやミュージアム・オブ・マインドで、現代アートやアール・ブルットほか、境界のない展示や表現に触れました。So in spring of 2018, I took time out and I went to the Netherlands. To see contemporary art and Art Brut, and I, had the chance to visit the fifth season and the Museum of the Mind and learn about their activities related to mental health and well-being. The kind of exhibitions that kind of transcend boundaries of, the kind of conventional art, contemporary art. で、案内をしてくれた館長のハンス・ルイエンさんは、アウトサイダーアーティストの支援をしている団体のアドバイザーも務めていて、同じ敷地内にあるそのアトリエを訪問したときに、オランダで行われているインスピレーションツアーのことを現地のスタッフに少し聞きました。So the director of the Museum of the Mind, Hans Luyen,I don't know if I get the pronunciation right. He is also an advisor to an organization that supports outsider artists. And I heard from him about this inspiration tour that was being conducted by the staff of that institution. そのツアーでは、障害を持つアーティストだけでなく、子どもから大人、時にはホームレスの人が一緒に美術館やアーティストのスタジオに出かけ、共に時間を過ごして、そこで得た刺激や出会いが
参加者の新しい創作につながるかもしれないという、なんだかワクワクする活動にとても面白そうと感じました。So in this tour, not only artists with disabilities, but also children, adults, sometimes even homeless people would go together to museums and artist studios and spend time together, and they would gain stimulation for their, for new creativity. And this kind of, activity was really exciting for me. 私はアトリエ A にアーティストの小林理花さんの紹介で数年前からサポーターとして関わっていて、アトリエのメンバーのユニークな表現や祝福の空気に毎回すごく刺激や元気をもらっていました。So I have been involved with Atelier A as a supporter for several years. Through the introduction of artist Erika Kobayashi. And, every time I go there, I feel very energized and, by the unique expressions and the kind of really, this kind of benevolent or joyful atmosphere that they have there. 同じくアトリエにスタッフで関わっていたAITの堀内とともに、堀内と話して、で、アトリエ A のみんなとアトリエを飛び出して、インスピレーションツアーのことをしてみたらどうだろうと、赤荻さんに相談をしたのが始まりです。So the start of, this collaboration was my first talking with fellow atelier staff and also AIT staff, Naoko Horiuchi, and us taking the idea of suggesting that we do this inspiration tour with the members of Atelier A. So we go out of the atelier and into other sites, the museum, for example. で、普段アトリエのみんなの絵を見ていると、普段過ごす日々の中に想像の種があって、日常の中で起きた印象的なことが表現につながってくるということは、とても自然なことだと思います。So in seeing, observing the participants of the art class, I can see that it's the natural way, that the organic way that they take things that they get from their everyday experience, and they use them as seeds for creativity in their their expressive work. 例えばアトリエに初期から来ているこの写真にも写っている京太郎くんというメンバーは、数年前によく行くコンビニエンスストアの店員さんから写経をプレゼントしてもらったことがきっかけになって、それから毎日写経をモチーフにした絵を描き続けています。ごめんなさい、写経、仏教のお経の方です。お経ですよね。はい。So you see in the photo, one of the early members, Kyotaro, he received a kind of Buddhist scripture, handwritten Buddhist scripture from staff of a convenience store, and this was kind of inspiration for him. He used it as a motif in his work from then on. So this is an example. ほんのちょっとのきっかけがその後の作品にどう影響するかは誰もわからないんですけれども、今回普段は行かない場所や表現にみんなで出会うという体験や、いつもと違う場所で一緒に過ごすことを取り組みで作ってみようと思いました。So, none of us know how, these experiences affect the creativity of the participants. So with this time, for this program, I wanted to create an experience where they could encounter places and expressions that they don't normally, experience. So the art museum, and then learning what they, seeing how they react or how they take in what they see. どうなるかは未知数でしたが、まずは自分たちでどうにかやってみることにしました。
So, the result was unknown for us, but just to kind of give it a try. That was our idea. はい。でこれまで8で行ってきた多様な人との美術鑑賞やワークショップの積み重ねから寄り添い方のヒントをそれぞれ大事にしながらグループに分かれて対話やコミュニケーションをしながら鑑賞するプログラムを行いました。So we kind of based this program on our experiences at AIT of organizing lots of tours for art appreciation at museums and workshops with people with very different diverse backgrounds, and so we created this program for the participants to appreciate art while engaging in dialogue and in groups, and then following that with creative workshops. また、その体験から自分自身の新たな表現へ展開するかもしれない創作の機会を作りました。And so, yes, so then following those experiences of appreciating art at museums, giving them the creative workshops, potentially letting them, take in what they've seen and use it in their creativity. で、お出かけ先は東京国立近代美術館の70周年記念のコレクション展、19世紀末から現在の100年以上の近現代の芸術家の表現を眺めました。So the destination of our tour was the National Museum of Modern Art and their70th anniversary collection exhibition, where we viewed 100 years of expression by modern and contemporary artists from the late 19th century to today. はい、鑑賞の様子はこちらのビデオをご覧ください。So just to see, a little bit from the tour, I'm just going to show a quick video. マーク。あ、船のマークが確かに。タイヤありますか。これが釣り。釣り。じゃあ海の底にいるんだ今。下にね。あ、そうなんだ。これはすごいでしょ、これ。人間があって、音楽みたいなここですごいでしょ。パソコンみたいな、これ近くにあるからとか。確かにパソコンにもね。次が当たるから、そこに当たり。なるほど。ささみ入れてみる。その後に、あれが多分、風なんですよ。風で揺れて、で、刺さってなった時に上から明かりがあって月があるから、で月明かりでこう風が、これ火があるようなのに素晴らしい。どうか好きな絵見つけた？なんか偽物ですね。偽物。オリジナルをさっき言われると偽物です。偽物です。ちっちゃいから。ああ。ちっちゃい。ちっちゃい。お天気が天気は晴れる。晴れですか。晴れです。どうして晴れだ。あそこに雲があると晴れ。そうなんです。ああ、そうか。怖いよ。怖いよね。ここに出て寒いけど偽物ですよ。今までの中でなんか一番。偽物ですよ。偽物。なんか偽物でも怖いですよ。怖いですよ。一回やるよ。なんかこれはね、
もうちょっと黒系が入った方がいいし。ああ、ちょっと黒足りない感じですか。あと、オレンジも入れないとああ、オレンジも足りない。緑が一般的に多くて、赤が入ってて、灰色が入ってて、あと茶色も入ってて、ちゃんと枝もちゃんとあるし、まあ、花畑なんですけど、やっぱりオレンジとかがこういうところにないといけないんですよ。ああ、ダメですか。なんかお気に入りを探して。ああ、いいですよね。うちの人に見てほしい。あ、いいね。うちは家族だけど、これ一番どの辺が好き？幅のところがここからここまで空いてるから。ちょっとこう余白がいい。あれは難しくない。あんま好きじゃない女性の裸とかさ、こういう清楚とか、ああいうのとかはちょっと難しい。できる。清掃のほらやってるから、今が対決のばっかりだから好きじゃないから。いつだったら静かにしてほしいね。はい。こんな感じでそれぞれ思い思いに作品に出会って自分だけの好きなことや嫌いなこと、いろんな発見をしていきました。あ、ジェイミーさんミュートになってるか。Sorry, thank you. すいませんでした。So yeah, as you saw in the video, the participants were discovering, encountering the works in their own way, and they finding, things they liked and disliked about them. 対話をすることで新たな一面が見えたりするので、普段からその子をよく知っているアトリエのサポーターの皆さんやアートに理解があり、いろんなバックグラウンドを持つ大人の皆さんがファシリテーターで関わったのもとても大きいと思います。I think it was also very significant that, in having this dialogue, that there were the atelier supporters there who know the children very well, and, the adults who understand art and have different backgrounds were involved as facilitators. And so, we could reveal, it allowed us to see new aspects of, the participants. 本当にここではみんなが対等になって会話をすることができたという感じで、赤荻さんがおっしゃっていた人と人が好奇心を持って出会うということがとても大切なことだと改めて感じました。So, seeing how, this dialogue took place and how everyone was interacting with each other, I really kind of it was clear to me, that what Mr. Alkaugi mentioned about the importance of people meeting, with mutual curiosity is very important. 実際、赤荻さん、この鑑賞ツアーをしてみて、何か感想とかありますか？ So, Mr. Alkaugi, if you have any thoughts, from your perspective about the tour. アトリエの子どもたちは美術館に行ったことがないという人がほとんどだったので、本当にどうなるかは当日にならないとわからない状態でした。でもまず何よりも一人一人がすごく言語化を絵を見て言語化するということをしていて、一生懸命自分の感想を伝えてくれたので、なんか障害の有無を超えて他の人の目でアートをSo most of the members of Atelier who joined, they hadn't been to an art museum before, and so we didn't really know what to expect when organizing this event. But in seeing them and seeing how they kind of spoke about their experiences, they kind of through language expressing their thoughts.
it really kind of went beyond, ideas of disability and just kind of, it was really wonderful to see that, they were expressing themselves in this way. 先ほどビデオに出てきた中で、美術館の作品全部を偽物だと言いながら見た子がいたんですけど、美術館の作品を偽物だと思って見ようなんていうことは僕は今までなかったので、本当にとても新鮮な経験でした。So as you saw in the video, one of the members, he saw the works as fakes. And, I never before have seen, someone appreciating art with, thinking of them as fakes. So this is quite refreshing. そうですね。あと、自分のね、家に飾りたい絵を探しに来たっていう子もいて、どこが好きなのって言った時に壁からの、床からの朝って言ったり、なかなか自分たちでは考えないような視点で絵を見ていたのがとても印象的です。So yeah, for me to add, for works that they maybe would want to show at their own home, and what they were saying about, they were interested in the floor, the height from the floor, or something like this. This was really, interesting to see the way that they, were looking at the work. で、最後に美術館の外でみんながどうだったかっていう振り返りを行いました。So then finally at the end of the tour, we had a group like this together and we kind of shared our thoughts. で、そのツアーから3日後にまたアトリエに戻ってきて、普段のアトリエでは使わない絵の具だったりとか、新しい画材にも挑戦しながら、それぞれの表現に取り組みました。So then 3 days after the tour, we returned to the atelier and the members, they were given the chance that they would try new materials, new tools that they don't normally use, and then, making work based on their experience. もちろん普段の画材を使いたいという子は使ってもらって、できるだけ自由に好きな画材を選べるようにしました。But of course, if they wanted to, they could use the materials that they were familiar with. They were given complete freedom. お出かけツアーのエピソードは、リカさんごめん、ちょっとハウリングしてるので、もしかして赤荻さんがミュートにしていただくというのかな。大丈夫ですか？大丈夫です。はい。はい。お出かけツアーのエピソードも書きたかったら書いてもいいし、全く関係ない絵を描いてもいいよということで、なるべく自由に描いてもらいました。So, the members were told they could draw pictures based on their tour, or they could draw other things. So they were given complete freedom to draw whatever they wanted, to paint whatever they wanted. 恐る恐る絵の具を初めて使ったという子もその感触を楽しみながらゆっくり描いていたりすごい速さでたくさんの枚数を仕上げる子もいたりそれぞれのペースでいろんな表現が出来上がっていました。So yeah, for some of them using paint for the first time, some of them kind of working really slowly and methodically, while others were, working very fast and producing several pictures. So they, it was quite dynamic seeing the way they used the material. ね、赤荻さんもこの創作のところを見て何か発見したこととかありました？ So about the creative workshop, Mr. Akaogi, if you have any comments? アトリエの子どもたちはだいたいいつも決まった絵を描くので美術館の影響っていうのはどういうふうに出るんだろうって出ないんじゃないかなと思ってたんですが
狙い通りというか、本当に大きな影響を受けてくれて、もう今まで見たことがない作品がたくさん現れたので、とても驚きました。So normally the members, they kind of draw the same kind of picture every time. And I wondered whether, there would be any change after the tour, but actually in seeing what they made, it really showed, that as the goal was achieved and they really made these pictures that were very different from the usual ones they make. あとは、一人一人の表現なんじゃないかなっていう思いがあったんですが、こうやってたくさんの人と共有して、アートっていうのは共有できるんだなって、その経験っていうのが影響するんだなっていうのを今回のツアーで強く感じました。So of course, each member has their own individual expression, but in doing this tour and kind of sharing, having this dialogue, I really felt that this has a mutual influence upon each other's creativity. This was really fascinating to see. その中でも、この女の子、写真に入れている女の子なんかはそうなんですが、美術館で受けた影響の絵の中にドラえもんの絵が出てきたり、ポケットモンスターの絵が出てきたり、いつも描いてる絵がちょっとだけ出てきたりして、そこがとても面白く感じました。So among the things created, I just picked out the girl here on the right. She made a picture based on what she'd seen at the art museum, but then she kind of added the kind of familiar characters like a cartoon character, the Doraemon, and Pocket Monster characters. They were there in it's kind of smaller than usual. This was kind of really interesting to see. 美術鑑賞からのインスピレーションといつもの自分の表現が混ざり合ってるところがとても面白かったです。So, this kind of mix of the experiences from the art appreciation and then her regular, the things she's usually making pictures of mixed together. This is really interesting. ちなみに、彼女はその右下にある猫の絵をとても気に入っていて、美術館で。で、発表の時に、右の方に描かれているのは、その彼女が描いた猫の絵です。So, the same member, she was interested in the cat picture in the previous slide. Yes, you see in the bottom right-hand corner, and the picture she made kind of references it, as you see. で、飾りたい絵を探していた子は、今左に写真に写っているんですけど、自分の、いつも描いているカクテルの絵を、額縁に飾って、新しい作品を完成させていました。So the member who said about wanting to look for a work that they would show at home, he's here on the right, on the left, sorry. He usually makes these pictures of cocktails, and so he added his cocktail picture to the picture that he wanted to show at home. Wonderful. 今回、初めて、お出かけという感じでみんなで一回美術館に行ったんですけれども、それだけでもすごく本当にたくさんのみんな気づきを持って帰って、それぞれの表現だったり、自分の好きなことを改めて発見したり、そういう、とても貴重な機会になったのではないかなと感じています。So, for the members, for most of them having visited, or all of them having visited the art museum for the first time, it kind of, I really feel that it was, invaluable for them to kind of rediscover the creativity and, how much they enjoy, making art, expressing themselves through art. ぜひ、こういった機会をまた、いろんな場所にお出かけしながら、
みんなで刺激を受けるような活動をこれからもアトリエ A と8で作っていけたらと思っています。以上です。So I really hope that, in a similar way, in similar fashion to the tour and the workshop we organized, that together with Atelier A, we at AIT can organize more of these kind of opportunities, maybe other places to see works of art. ありがとうございます。 That's everything. Thank you. Thank you, リカありがとうございました。次にジョリエンさんのお話をお聞きしたいんですけど、お聞きした後に全体でお互いの活動について、クエスチョンタイム設けたいと思うんですけど、ジョリエンさんすごいうんって笑顔でうなずきながらお聞きしてくださってたので、もしそのジョリエンさんのミュージアムマインドのお話の前に少しここまで私たちの発表を聞いてきて、もし感想とかがあれば、それをお話しいただいた上でミュージアムマインドのことを教えていただければと思いますが、いかがでしょうか。Jolien, well, next we'd like to ask you to talk a little about to introduce the Museum of the Mind, but and then after that we'll go to a Q&A session. But before that, I noticed that as you were seeing the presentations and the video, that you were nodding quite a lot. So I wondered if maybe you had a comment already that you wanted to add. Thank you so much. Yes, I'm already so grateful and thankful to be able to see the beautiful museum, but mostly the wonderful work that you are doing, and already inspired and just grateful for this, for me, morning, for your evening that we're sharing. 本当にありがとうございます。ただ単に、皆さんが、行ってきた、その鑑賞ツアーとワークショップ、本当に、その美術館のこと、美しい美術館、と、その、皆さんの、もう本当に素晴らしい活動、に、感謝の言葉を言いたいだけですね。はい。こちらの午前中なんですけど、このような内容を受けて嬉しいです。And also a lot of nodding because I feel a resemblance in the work that we're doing, a lot of recognition. So a lot of nodding to agreements to the contact that we're having at this moment. そのたくさんうなずいたっていうことは、皆さんが行ってきている活動が、こちらの活動とやっぱり類似しているから、とても認めたい、認識したい、共有できることは、嬉しいですね。Okay, thank you. Jolien, would you like to share your slides from your computer, or would you like us to share your slides? Would it be possible if you share the slides? Yeah, thank you. Thank you. スライドシェアしていただいて。Thank you. Okay. So whenever you're ready, please. Yes. Well, once more, thank you so much for having me today and to meeting you on behalf of myself, but of course as well on behalf of Hans Looyen and Jessica Belles, and they sent their greetings to you as well. 改めてこの機会を与えていただいて本当にありがとうございます。そのMuseum of Mind の、代表ハンズ・ルイエ、そしてイェシカ・ベレスを代表に代わりに、もう本当に彼らからそのメッセージを受けた皆さんによろしくお願いしますということをお伝えしたいということです。
And my name is Jolien Posthumus, and I've been working in Museum of the Mind for over 5 months now. In the beginning of this year, we won the European Museum of the Year award. So we can call ourselves the best museum of European 2022. And on that regard, the museum invited me to join the team. ジョリン、ポストゥマスと申します。Museum of Mind とは、5ヶ月前に、勤めさせていただいています。Museum of Mind というのは、このスライドでご覧になれるように、2022年の、欧州最優秀美術館、賞を、受賞しまして、そういうわけで関わらせていただいてますか。Thank you, Jaime-san, for your translation in this regard perfectly. Okay. And I have the honor to be working as a program manager, mental health. So I'm responsible for the programs on mental health for children, young adults, and also giving lectures outside of the museum so we can collaborate with other healthcare institutions and other museums worldwide. 私はミュージアム・マインドでは、メンタルヘルスのプログラムマネージャーですね。子供たち、若年層、青年、さまざまな対象となった、プログラム、を計画しています。そして外部にそういったメンタルヘルスについての、レクチャー講義を受けていてやっていて、それがその外部の他団体ヘルスケア施設だったり、そういった連携を作っていく仕事をしています。And for the last 18 years, I have worked as a healthcare profession, working with mindfulness, yoga, psychology, in relations to art and culture. And I'm absolutely fascinated with the way we can engage art and culture within our own well-being, as well as the well-being of our community and our society. 18年間、メンタルヘルスの、そうですね、専門家、として勤めてきたんですけれども、特にマインドフルネス、ヨガ、マインドフルネスって通じますか？大丈夫ですかね。マインドフルネスの、ヨガの、トレーナーなんですけれども、それに加えてその美術と文化を、鑑賞するというようなプログラム、それを通じてその健康維持だったり、そのマインドフルネスにつながるwell-being につながるような活動をしてきたんですね。で、そういう活動を通して、その個人の、well-being 健康維持、そしてそのもっと広い範囲に社会にもその well-being を影響するような、ことに日々、感じています。And in the picture that you see here, you see, of course, our beautiful Queen Maxima when opening our museum in 2020. But you also see Taboo the elephant and his founding father Ahmed. And
taboo is the pink elephant in the room, the thing everybody sees but nobody talks about. この写真では、オランダの、マクシナ女王様ですね。美術館が開設した2020年の、写真ですけれども、その中に、ピンク色の、像が見られるんですけど、それはタブーを、意味するんですね。And I don't know if in Japan, the pink elephant in the room is a known phrase. It's something like the thing that is in the room and nobody talks about, but everybody sees it. So this is a way that we playfully bring art into the area of things to talk about. So when we go to schools to talk about mental health, mostly it is a pink elephant in the room. So I have a taboo that I can bring with me, blew it up, place it in the middle of the room, and then we say, this is taboo, mental health. Let's talk about this together in a safely and playful way. 日本ではこういった、ある部屋に、ピンク像が、存在してますという、言い方があるんですけれども、それが、皆さんにとってあるタブーが存在するという意味なんですけれども、私が例えば学校行ってその教室でそのタブーとなっていることをお題に皆さんと話し合うときにそのタブーなんですけどもみんなで安全かつ遊びがけながらなんか自由になんていうの緊張せずにそのタブーについて話し合えるようなことをしようとしています。すみません、sorry, I should just add. 例えば、mental health、その、精神のことですね。それについてのタブーだったりしますね。Sorry. No, that's okay. Thank you. Would you please ask them to go to the next slide, please? Yes, thank you. So we also have a program called Word Up. And Word Up is an initiative of the Suicide Prevention Institute in the Netherlands. We see that suicide amongst youngsters is increasing in the Netherlands, in Europe, maybe in Japan too. And they've asked us, can you see into a way that we can go into the schools and talk about their hard feelings, talk about suicidal thoughts, but again, with the help of arts and culture. So this is our Word Up program. このスライドに見せているのが Word Up というプログラムの一つなんですけれども、これは自殺を軸になってるんでね、自殺防衛団体のプログラムなんですけれども、そのタブーとなっている話題をその青年がいる場所に学校に持ってきて皆さんがなんだろう難しいことを難しい感情を自由に話せるような場をどういうふうに作れるかということですね。かつそのアートと美術と文化を取り入れていかにそういう自由な場を作れるかということを試しているプログラムになっています。And
Of course, we welcome youngsters to come into our museum, but Word Up is a program that we bring the museum into their schools. And we bring people that are that they relate to and are from different age groups, but also, like you've mentioned, several fine arts. So also with dance, with music, so several ways to expressing themselves. And what they do, they make several cultural programs where they talk about how do I feel today and how are you? And they curate their own museum in their school. そうですね、もちろん美術館としてその青年、子どももう歓迎して受け入れる、場所になってるんですけれども、こういったプログラムは、その彼らに持っていくものなんですね。学校とか、そういった場所に持っていって、でその彼らが彼女たちがなんだろう例えば、ダンスとか音楽とか、美術の、専門家と一緒に、プログラムを組んで、彼女たちが自由に表現できるように、プログラムを組んでいく。そして、その、参加者が、自分が、例えば、今日はどういう感情を持っているということを、ある表現に切り替えて、それをキュレートして自分の学校に、展覧会、イベントとして開いていくというような、ことをしています。And one of the beautiful examples is with spoken word, literally word up. And it's so beautiful to see how they express the way that they are feeling and inviting other youngsters to speak up, to word up, to try different kind of languages actually to talk about this. そして、もう一つの、媒体として、その話す言葉ですね。そういうことで、表現する。そして、その他人も話せるように、対話できるように、いざなうということを、やっていくことなんですけれど、そういう、子どもたち、青年たちが自由にその話す言葉で表現することを見ることで、とても、豊かになっていくんですね。And maybe we can go to the next slide. Yes, thank you. What we also do is that we have made a mindfulness program in relations to art. So for people who are familiar with meditating, this is something that we do on our own cushion and with our eyes closed. But we have made a program where we use the visual aspect within meditation. I made this program, and in the pilot phase, I had a group of Buddhist monks to test this program, and they mentioned it's like a deep looking practice. そして美術館のもう一つの、プログラムとしては、マインドフルネスを軸に、展開しているプログラムですね。でそれがアート、美術に、芸術に関連するプログラムです。瞑想に、詳しい人、親しい人は、分かると思うんですけど、瞑想の場合は座布団に座って目を閉じて、瞑想するわけなんですけれども、このプログラムでは、その、視界、視的な、もの、その瞑想からの視野に対する、
技術、やり方、テクニックを使って、展開していくことですね。美術を見る、芸術を見るということです。で、試すパイロットプログラムとして、お像さん、仏教のお像さんを、お招きして、やってみたんですけど、彼らの言葉では、deep looking、深く観察するという、ことですけど、瞑想から受け入れるようなことを、できた、そういうような感想をいただいたんですね。So we practice this in a group. We start with a starting meditation, sometimes with eyes closed. And then we mindfully look at arts. And we take time for this, of course. So the people who attend, they will meet impatientness, boredom, the mind going like, okay, I've seen this, what's next? And then to get the invitation to look and again and again and again. And like Rika-san mentioned, mutual curiosity. Well, this is something we cultivate within our programs. And after this, we have the mindful inquiry, where we have like the safe environment to share when people want to share something about what they saw or what they have experienced. And this is where we meet life. And it's a beautiful, safe way to share the things we meet looking at art, but what we know from our daily life. この、プログラム、そのマインドフルネスのプログラムでは、そのやり方としてはグループで行うものなんですけれども、まず瞑想から目を閉じて瞑想するわけなんですが、それが目を開いて芸術、作品を見ていくっていう流れなんですけれども、その、参加者はよくつまらなかったり、そのイライラしたり、そういうような感情にぶつかるんですけれども、長い時間、長時間を通してたびたびもう一度その作品を鑑賞して見ていくことによって、いろいろその刺激になるんですね。リカさんが言ったようにお互いの好奇心、っていう、他人への好奇心っていう、ことは、このところにも私たちのプログラムにも通じる、言葉だと思います。それを、それを養う、目的でもあります。そしてもう一つ、そのマインドフルネスのプログラムの中では、その日常、での体験、何か見たこととか体験したことを、そのグループの皆さんに共有して、それを通してその、美術で私たちが見慣れているもの、が発見、その自分の日常で発見したりする、こともあるんですね。そういったこともやってます。And what I just forgot, we learn, sometimes we forget this, but we learn that due to all the differences that we might have, we share so much about just being human and the difficulties that we can meet in life. ちょっと言い加えるんですけれども、忘れがちなんですけれども、
さまざまな人が参加する中で、いろんな違いが当然あるんですけども、それ以上に共有している、共通点が存在しているということです。So this is something, maybe we can go to the next slide. Yeah, so this is something that I have pioneered for 7 years. Now, Museum of the Mind has welcomed me and this program as well within the function that I have now in a museum. So I can build like a little knowledge center, mindfulness in a museum. So I make programs for the Van Gogh Museum as well, for example, and we co-create on mental health and mindfulness. But we also have a program here. You see geneeskunst, art, health, and this is a program especially for healthcare professionals, people working in hospitals who come into our museum and they learn about their professional skills of being a doctor in relations to arts. このプログラムなんですけども、これは私自身が7年間を渡って展開してきたプログラムなんですけども、これはMuseum of Mindが積極的に受け入れたプログラムになってます。美術館の中である、私が今まで蓄積したものをさらに知識をある中心として集めることになると思うんですけれども、それでMuseum of Mind以外に、ワンゴー美術館にも、こういったプログラムをやってます。どういうものかというと、メンタルヘルスと、mindfulness、そしてそれが、このギニス・クンストっていうのはアート・ヘルス、美術を通してのっていうか美術と、健康の関係性ですかね。それが対象としては医療従事者すいません、がその自分の専門、自分の業務の中でアートがどう関われるか、どう意味するかという内容になっています。And it's beautiful to see that through arts, and especially within our museum, we want to show you how often we have a stigma thought of somebody or a quick judgmental thought in our mind when we meet somebody. This is something that our museum wants to learn to you. This is something that the practice of mindfulness can learn us to see how quickly our mind goes to this. And doctors learn through this program how quickly they have a judgment of the patient that they welcome into their waiting room. そしてこのプログラムを通してなんだろう、その対象は医療従事者なんですけども、自分の仕事の中で偏見を持ったり、ある偏見を持っているということを気づかせることになるんですね。このプログラムを通して参加することによって、美術がそういうふうにそういうことを教えてくれることだと思っています。Thank you. And would you please share the next slide with us? Yes, thank you. And what you see here, this was a wonderful experience that we had last year. I was invited by Amsterdam Dance Event, which is a worldwide known dance event, to make a program with music, mindfulness, and arts. And
have seen some things in the past years, and I combined all this mess in my head to one program. And we invited 100 people into the museum, sitting on paper with new paper in front of them. We had a live DJ who had a program for 1 hour, and I was giving the meditation on this music, and the music was built up with several beats per minute and beautifully done. And my mindfulness meditation invitation was to draw your inner world on paper. So within the meditation, to follow your bodily senses, to see if there was color, to bring this into paper. So here you can see people meditating and reflecting their inner world throughout color, throughout movement, throughout different forms. And it was a very empowering program, I would say. And this is, I'm sorry, I don't know if I pick your name correctly, Akawi-san, I'm sorry, you mentioned in the program that people were empowered by their program because they can choose their own ways to work with it. I think this we see in this program too. It was so empowering and engaging with each other as well. And people from different cultural backgrounds, different age types, everybody was meeting throughout art, music, and color. Sorry, Jamie, this was long. このスライドなんですけれども、これはアムステルダムダンスイベントという、国際的な、ダンスの、イベントなんですけれども、そこから招待いただいて音楽とマインドフルネスと芸術を、混ざった、プログラムを作ってくれないかということで、こういったものを行ったんですね。100人の、参加者を招待して、招いて、ライブ、DJ をライブで1時間、音楽を、瞑想にかけられるような、ビートだったり、そのリズムを、つけて、その1時間を通してその参加者が、その内面ですね、内界を、自分の体と相談しながら感じながら、そうですね、その動きだったり、色だったり、その形だったり、さまざまな表現、を通して、その一枚の、紙、その床に置いている紙に自由に書いてもらったんですね。で、赤荻さんが言うような、ことは、ここにも共通していることの一つとしては、その力を与えた、その参加者に力をすごく与えたようなことだと思います。そして、その参加者っていうのは、ごめんなさい、そのさまざまな背景、あと年齢だったりする人たちなんですけれど、彼らはその力を与えることと、そのお互いをエンゲージするですね、交流が生まれるような場になったと思います。And we actually had somebody of the Japanese press, Mai Kaiwai-san, present. I think she wrote an article on a Japanese magazine. I will see if I can find it and send it to you if you would like that. そして
日本のメディアから一人参加がも見ていただいて、それで雑誌の、記事にもなってるですね。もし皆さんが興味ありましたら探して共有します。Thank you. And for the next slide. Yes, and we just have signed a co-creation with Van Gogh Museum. They have asked the Museum of the Mind if we can help them with their mental health program. Of course, they tell the story of Vincent van Gogh, and they're going to make mental health programs throughout the story of Vincent. So Vincent, his life story will be the starting point to talk about how are you, how was Vincent, what was comforting to him, and of course the way he talked about his mental health with his brother Theo, for instance. And they have asked Museum of the Mind to pick our brain on the knowledge of mental health and to see if we can co-create programs for young people and maybe also within healthcare institutions, especially for young people with a vulnerable mental health situation. そうですね、番号、美術館、番号、美術館との、共同事業もこれから行います。それは番号美術館、そちらから声かけていただいて、そのメンタルヘルスですね、メンタルヘルスの、プログラムを、一緒に作ってくれないかっていう話だったんですね。で、もちろんそのヴィンセント番号という、軸になるわけで、彼の精神状態、自分にとって何が養いになるのか、そしてその自分のその精神状態を兄弟と話したことだったり、そういったことが出発点であって、それを通してそれを出発点にして特に青年若手の、対象、に、メンタルヘルスについて考えたりプログラムを作ったりすることを、一緒に、今のところ考えて準備しています。And I think for the last slide, I'm not sure. Oh, that was the last slide. Okay, yes. Then I would like to round up with before the reopening in 2020, we told the story about the history of how we treated people with mental health problems and with throughout outsider art. After reopening, we also hope to engage our audience and the people who we welcome into our museum into the conversation. So it's not like we are the museum, we know everything and we're going to tell you how it is. We're welcoming you to be part of this conversation so we can reflect every time again on what have we learned so far? What have we learned throughout science? What have we learned throughout wonderful study programs like this? And then to welcome everybody into the conversation and make sure that the story that we tell is relevant, is up to date, and is the story of everybody. ちょ
ちょっと最後に、まとめるんですけれども、その Museum of Mind の、その建物の歴史だったり、その国としての歴史なんですけども、その、精神障害、精神、の、障害を持っている人が、その歴史的にどういうふうに扱われたか、そのさまざまな課題があるわけなんですけれども、現代その2020年、再びそのミュージアム・オブ・マインドが開設されたんですけども、そのタイミングで、その歴史を踏まえた上で、現代にその、精神障害を持った人、さまざまな精神、状態を持っている人が、いかにその現在の会話に参加できるかということを心がけています。そうですね、なるべく受け入れるように広く受け入れるような体制をとっています。そのようなことになっています。Thank you. Thank you, Jolene. Sorry, I was pronouncing your name wrong before, but your name is Jolien. Jolien. Yes. No, thank you. Thank you. Thank you for sharing about the Museum Mind. すごい興味深いお話やプログラムをお聞きして、もう聞いてるだけで、私自身のメンタルヘルスが向上していくっていうような、感覚を持ちました。Really, wonderful to see the range of programs that you're introducing, and I kind of already feel that maybe my mental state is already kind of, really being energized and improved by watching it. で、ジョリーンさん自身のバックグラウンドとか、これまでやってきた活動もすっごい興味深いですし、それとミュージアムマインドの活動が今重なることで、新たなプログラムが生まれているっていう印象も持ちましたし、あと、例えばディープルッキングっていう言葉が出ましたけど、そのじっくり作品を観察するっていうことは、まさにAITの活動でも、ディアミーのその美術館の鑑賞でも、最初の方から一貫して持っている姿勢というか態度なので、すごい共通点も見つかって、ずっと私もこう、I was also nodding a lot all the time. ずっとうんって言ってました。So, well, kind of seeing, that, from your background, and that, the background is now being, is being overlain with the activities of Museum of the Mind. It's really, wonderful to see how, they are influencing or being used now. And also that you mentioned deep looking, this word, and, this is kind of a very important idea that we also include in the DME activities that are, that we kind of, you have an attitude where you look carefully and for a long period of time at works of art. This is kind of something we also shared. で、偶然にも8のメンバーのロジャー・マクドナルド、今日いないんですけど、つい最近ディープルッキングという名前の本を出したばかりなので、またリンクをシェアします。日本語ですけどね。Also, actually, by complete chance, another member who's not joining us today, but a member of AIT, Roger MacDonald, he actually published a book recently with the same title, Deep Looking. So I know. Share with you. Yes, I saw it on the website. Oh, yes, that's great. Yeah. So we have many things in common already. Yes, we have. Yeah. ありがとうございます。で、ちょうどね、本当、素晴らしく時間通りにいろいろ進行が進んでいて、ちょうど残るところ20分とか25分なんですけど、せっかくね、赤荻さんもいるし、理香さんもいるし、あと今日、よろしければ皆さん顔を出していただいて、オランダを拠点に活動している方もいるし、ファシリテーターとして参加してくださった方もいるので、ここからはフリートークというか、お互いの活動について、もし質問があれば、どんどん発言いただきたいと思いますので、いかがでしょうか。なんか赤荻さん、まずお聞きになって、もし感想とか質問あったらお願いします。あ、ミュートになっちゃってる。はい。ジョリンさん。
ジョリンさんのお話聞いて、すごく堀内さんが言うように、全部アトリエの活動にもつながってくるような、びっくりしたというか、とても勉強にもなりましたね。アートはメンタルヘルスを向上させるっていうのもそうですし、アートは他者との交流拠点にもなり得るとか、あと、アートは他者への好奇心を高める、一つのきっかけになるとか、もうすごくアトリエの活動でに近いものがあるなと感じました。Well, just to kind of echo what Naoko was saying, that we really, I really felt lots of connections between our activities at Atelier A and what you are doing. And also, I kind of really learned a few, different things from your activity, from your presentation today, in relation to art and mental health, and also, art being a kind of conduit for mutual curiosity or a way of improving mutual curiosity. There were many points that, I felt connections with your presentation. Thank you. やっぱりうちは障害を持った子どもたちと一緒の活動をしていますが、相手好奇心を抱くってことからケアが始まるっていうのをすごく感じていて、特にそのアートっていうものがその好奇心を抱くきっかけになっているっていうのはいつも感じていたので、ジョリンさんの活動全体がそういう方向に向いているっていうのを感じてすごく共感しました。I mean, particularly with Atelier A, we are, it is for children with disabilities, and we're kind of using art as a means to kind of, engage their curiosity in a way. And all of your activities that you shared, this is, we seem to be doing the same thing, I think. Yes, and can I comment on that? Yeah. Sure. Thank you. Yeah, I felt the resilience as well, seeing your presentation. And I think it's so wonderful. You can see it through the pictures that you share today. You make room throughout art and culture for vulnerability, for being vulnerable, but also empowering. And I think this is such a beautiful way to let young people learn about life. We give a color or a movement to what vulnerability is, but also color shape to what empowerment is. And sometimes we don't have the words, but we do have an image, or we can pick something up and with clay make it into something so everybody can look at it. I can look at it time after time. And this is something you did within your program. I thought it was so beautiful and touching and moving and inspiring as well. そうですね。共感、してます。その共通している点は多々あると思います。見せていただいた、写真、絵の中でも読み取れる一つとしては、弱者が、なんていうの、アートを通して力を与える、力になる。力が与えられるっていうことなんですね。で、そのアートの言語、色だったり、形態だったり、その弱みを力に変えるとか、そのようなことが、作品を見て分かるようになっていると思います。それはとても、共感しています。ありがとうございます。なんか他の方からコメントとか質問とかありますか？ Jolien, if you じゃあバスさんお願いします。From that's it. Thank you. Hello, Jolien. Thank you for your presentation. It's really nice
to get to know you. I've been to the Dollhouse before. I've also been to the Outside Art Museum, by the way. I have a question. Do you also work together with other countries? So this is, of course, a collaboration with Japan, but do you work with other international organizations or professionals? And my second question is, your programs, are they, how do you say, are there any organizations or museums in other countries that are doing the same, or are you like a pioneer in this field in general? Thank you. Yeah, thank you. Jamie, do you want to translate the question first? Sure. Yeah. もう本当にプレゼンありがとうございます。そして知ることになってとても嬉しいです。私、ドールハウス、そしてアウトサイダーアート美術館、訪ねることもありました、今まで。そしてちょっと2つの質問を伺いたいんですけども、1つ目は、そういったプログラムを、他国、違う国と、取り組んでますか？その国際的な、専門家と一緒に、取り組んでますかっていうこと、日本以外に。そしてそのプログラムについてなんですけども、なんかその自分の経験の中で他の団体だったり美術館が同じようなプログラムを取り組んでるかっていうことをお聞きしたいです。Thank you, Bas, for this beautiful question, and it's a pleasure meeting you through this Zoom. And happy to hear that you have visited both of our museums as well. So our museum is working with several mental health institutions and several museums throughout Europe and worldwide. We have a special relation with Japan, of course, and are starting up new relations with new museums worldwide. Of course, as you can imagine, after winning the EMEA Award, Best Museum of 2022. So new museums learned about our museums, but the Museum of the Mind for over 10 years is working with several museums who tell the story of outsider arts, but also other museums that tell the story of mental health institutions, like Saint-Gelais in Ghent, Belgium, for instance. For me personally, I pioneered mindfulness in a museum, and the Museum of the Mind has asked me to see into the sort of possibility of a knowledge center within Museum of the Mind. And last year I had a work study to the Manchester Art Gallery. There they have a mindfulness program as well, and we team up. She's been doing it for several years, Louise Thompson, and I did it. So it's very nice to finally have met somebody who is as crazy about mindfulness museums as I. For the last year, we have seen that Italy has started a program already throughout our help. And for last year, for example, I have been invited for a study visit to Oslo. There was a seminar of the 20 biggest Jewish museums of Europe who work around trauma. And as a trauma therapist, they have, I work as a trauma therapist with mindfulness in museum as well. So they have asked me to come and share about working trauma sensitive within mindfulness and museums. So we have been to Utøya, for example, where Anders Breivik did his terrorist act in over 12 years ago, where
unfortunately, 69 young people have died on this island. Jolien, Now they have we a have- learning and yeah. Jamie, would you like to translate once before? Oh, sorry. Of course, sorry. Yeah. So I'm already lost, but okay. Sorry, そうですね、sorry. It's okay. そうですね、もう、こういう会を通して、知ることになって、私も、嬉しいです。そして、我々の、美術館を、訪ねたことをして、それも嬉しいですね。その質問なんですけれども、複数の、その、精神、病院、施設ですね、メンタルヘルス施設、そのオランダの中も、世界中の、複数の、場所と連携を持っています。その中で、センゲレ、is that right? センゲレ。ベルギーにあるセンゲレという、そのメンタルヘルスとか、アウトサイダーアート、を軸に活動を展開している場所としては、挙げられます。そしてそのプログラムの話なんですけれども、現在、勉強会っていうことは、マンチェスター、in the UK, right? Manchester. Yeah. イギリスのマンチェスターアートギャラリー、ルイス・トムソンという、方とその勉強会を開いたり、イタリアでの、イタリアの中でも似たようなプログラムを始めたこともあったり、あと、最近で言うと、これはやはり Museum of Mind がその欧州最優秀、美術賞を取った後の話なんですけど、そのオスロのユダヤの美術館、ユダヤを関連している、特にトラウマですね、トラウマの両方課題にオスロではある島のテロのそのトラウマを受けた人を対象にしたり、そのような勉強会も現時点開いています。Jolien, please carry on. Yes, thank you. Thank you. So we actually work with healthcare institutions, with other museums, to share knowledge, of course, to inspire. And this is something that a lot of museums and institutions worldwide are welcoming us into the program, but we also always actively look into other partnerships. So this is something that we always actively searching for. For example, now the European Health Week 2023, maybe we can team up on this. We see into possibilities there. Yes. そうですね、そのヘルスケアの施設だったり、美術館と、よくそういう共同、勉強だったり、その知識を共有し合ったり、インスピレーションをお互いに受けることを目的にその連携を持っています。そしてそれ以上にその他にもう積極的に他の共同の対象を探しています。例えば現在欧州のヘルス健康のイベントが行っていることで、それも何か共同連携の可能性もあるかもしれません。さん大丈夫ですか？ OK あ、舞子さん、はい、お願いします。どうぞ。
Jolien さん、Nice to meet you, Jolien. So my name is Michael. Now I live in Amsterdam to do my research about museum education in the Netherlands. So I've been to Dollhouse to interview with Roy. Yes. Yeah, he's an educator. Yeah. はい、日本語でI'll continue in Japanese。一つコメントと一つ質問があります。一つコメントは、今私はオランダでリサーチをしていたり、仕事をしていると、すごくバーンアウトする人がすごく今オランダで増えていて、結構一緒に仕事をしていた人でも、今もう休職中ですとか、退職しましたっていう人がすごく多くって、本当にこれからドルハイスとか、いろんなオーガニゼーションとのコラボレーションをすごく期待しています。これが一つコメントです。So yes, just a comment really, as I am based in Holland and I am conducting research into, art education, I kind of, learned and met lots of different people, who are working in this field or are leaving jobs related to this field. So really looking forward to seeing how, this develops. はい、でもう一つ今度は質問なんですけども、ゴッホ美術館とのコラボレーションすごい面白そうだなと思っていて、具体的にいつからどんなことを始めようとしているのかっていうのを教えてほしいです。なぜなら私も可能だったらぜひ見に行きたいなと思っているからです。So my question is actually relates to your activities with the Van Gogh Museum, and I kind of want to ask more specifically when and in what capacity you are going to develop your your activities, because if there's a chance, I want to observe. Thank you, Michael-san. Thank you, and it's a pleasure meeting you this way. Sorry, my colleague Roy has unfortunately left our museum, but happy to hear that you have spoken with very soon, as you are based in Amsterdam in this at this moment. So if you would like, I would love to meet you very soon and have a cup of tea and talk some more. Do you want to translate now before I give my answer, maybe? Yeah. Okay. この会を通して会うことができて本当に私としても嬉しいです。そしてそのロイさんと話すことができたことも嬉しいです。残念ながらロイさんもこの美術館と離れたんですけれども、こういった内容についていつか近いうちに直接会って話できたら嬉しいです。With our collaboration with the Van Gogh Museum, we have started 2 months ago. So the plans are work in progress in this moment. We hope to collaborate on the coming exhibition of Vert that will, I think, open in March or in April. That's a exposition due to the last period of Vincent van Gogh's life. So of course, suicide and mental health will be a big part of the exhibition, and we will help the museum as best as they can throughout their the subscriptions that will be presented to audience and to the catalog that they will be having. This Monday, we will have a Teachers' Day. Our museum and the Van Gogh Museum already have several programs for students. So on Monday, Blue Monday, teachers are welcome into our museums, and we will present our
our educational programs for youngsters, but especially are welcoming them to talk about how difficult it can be for a teacher to talk about mental health in your classroom. It's not something that is in your schooling becoming a teacher. It can be difficult, it can be scary. So we will give them tools to start this conversation in the classroom, or if they want to ask, yeah. Sorry, I'm going to lose myself. Oh, of course, good. Thank you. I will never stop, so please for interrupting me. そのコラボレーション、番号美術館とのコラボレーションについてなんですけども、2ヶ月前にそれが始まって、現在経緯、その中身を作っているところです。で、今後の、多分おそらく3月か4月に始まる、展覧会の準備に関わらせていただいています。それがヴィンセント・番号の周期ですね、最後の方、特にメンタルヘルスとかその自殺に関わる展覧会になるので、その、そうですね、キャプションとか、カタログの中身だったり、それを作ることにちょっと、相談乗っています。そして、Teachers Day、先生の日というものが、我々の美術館と番号の美術館が設けてるんですけれども、その日に普段は青年、あと子どもたちに結構プログラムを作ってるんですけど、その、先生の日にはその先生を受け入れて歓迎してその、メンタルヘルスとかその、先生としての教育ではなかなか触られない学べないことを、一緒に学んでいくということを、やるんですね。これからそれはやります。Does this answer your question? Yeah, dank u wel, dank u wel, Jolien. Thank you. Okay, thank you. It's around 7 p.m. right now, but Jolien, if you also have any questions or comments for us or Akaogi-san or I don't know, Bas-san, Maiko-san. Yeah. Thank you. Yeah, I see the time, and as you can see, I can talk about this for weeks. I will never stop. So I hope to meet you again and to talk furthermore, but I really would like to thank you for sharing all your learnings and the way that you have shaped the wonderful program that you are doing. And I wanted to ask just, a brief question, not a brief answer, but I'm curious to see if you already noticed maybe some changes that the program that you bring is having within the community, maybe? 改めてこの機会を与えていただいてありがとうございます。そして皆さんの素晴らしいプログラムを共有していただいて、そしてその作り方とかきっかけも共有していただいて本当に嬉しいです。そして一つの質問なんですけれども、もうすでにその自分のプログラムを通してその参加者を超えて何かその周りとか、その社会に何か変化を、もたらしたことを気づきありますか？どなたか答えますか？私から話していいか。Thank you, Jolien. すごい大きな質問なので、一言で答えられないかもしれないんですけど、一つやっぱ一番大きいのは一緒にやっていて参加してくださったやっぱ子どもとか若者の先ほど
からずっと話しているような、生き生きとした変化、心の変化、心の健康みたいなものが見て取れるのと、あと、関わる大人たちも、やっぱり、そういった子どもたちの変化を通して、自分たちの専門性を持ち寄ったり、あるいは専門性のその分野にそれをフィードバックしていくっていうようなことが起こってるかなっていうのと、あとは、ちょっと変わるかもしれないんですけど、ディアミーのような活動をすることで、本当最近だよね、リカさん、企業の人たちも関心を持ってくれて、こういったプログラムに寄付したいっていうような声が少しずつ聞かれるようになってきたっていうのもありますし、美術館との共同なんかも少しずつ始まっているというような感じです。ただ、オランダの規模からしたらすごくまだちっちゃいのかなと思うので、私もジョリーンさんに同じ質問をしてみたいなと思ってたところでした。はい、一回ここで切ります。Well, it's quite a big question and not easy to answer. But just to give a kind of brief comment in terms of the participants, the youth, the children that have participated, we do see the small changes in in the joy of they're participating and through their creativity, but also actually the adults who are the kind of the people looking after or working with the children, the youths, they kind of reflect on their work and they give feedback through the children's the changes in the children, in the participants. So that's one thing to mention. Also, we find actually recently that businesses, corporations, they are kind of approaching us and offering to help, and also kind of possibilities of working with museums approaching us as well. But obviously compared to the Netherlands, this is probably quite still small scale. And I kind of wanted to ask you the similar question. Thank you. Well, in very much respect to your work, thank you for sharing. Well, I think that your program with the youngsters and what you have mentioned, that you see the reflection of the parents, this is something we don't see. We don't have the programs working with bigger communities. This is something that I hope we will do in the near future. So I think we can learn from you on this, and I'm obviously understanding that it's a big topic, but the point that you have mentioned, that you see that the parents are reflecting and learning through the eyes of the children, I think this is a hopeful given as well. そうですね。もう本当に本当にAIT の活動、アトリエの活動に尊敬してます。そして青年とか若者を対象にしているプログラムなんですけど、保護者が何か変化をもたらしているということは、なかなか私たちの活動では見られないようなことを感じています。逆に何か勉強学ばせていただけるようなことを感じています。その点に関しては。そのような決まった関係者をもっと広いご縁に広げるような活動を展開したいと思っています。それを一緒に考えたら嬉しいです。あと今ちょっと8の視点から、sorry, do you continue? Yeah, could I add one more thing? So we don't have the reflection of the family, but of course we have the reflection of the other teachers, the schools, and the other children in the classroom. And we definitely see that our programs are very much working in opening up, creating safe spaces, and
again see that within a group we are different, but we are also the same because we are human. And I think this is something that we also see when businesses are asking for our help, and we bring the programs within a business area. So really looking forward to talk more about this, Naoka-san. その一方、その保護者への影響は、なかなか見ることが難しいんですけども、学校とかその教育の場とその先生だったり教室に関わることによって、何かその影響をもたらしていることを見られます。その教室とか何か安全で、誰でも参加できるような場を設けるっていうことは、できてると思います。で、その中で、何か他者との違いもあるんですけれども、共通点を持っているっていう意味では、先ほどおっしゃったように、ビジネスとか企業からなんか声かかっているっていうことは、その関係だと思います。で、それについて一緒にこれからちょっと学んだり共有できたり嬉しいと思います。今ちょっと8の視点だけから話しちゃったんですけど、多分アトリエの赤荻さんもすごくそのアトリエを20年間やる中で、その社会的な、コミュニティへのなんか変化みたいなのを生み出していると思うので、なんか赤荻さんからも少し一言いただけるといいのかなと。So surely, Mr. Akaugi, with his experience, 20 years of experience with Atelier, can maybe give a comment about societal change or some effects on society from his perspective. 障害を持つ方の絵の教室っていうのは、基本的に選んで、絵が上手い人、アーティストたる資質がある人を選ぶ。で、選んで、環境をサポートするっていうのが、普通なんですけど、アトリエがすごく、20年も続いてたくさんの人が参加しているのは、もう選ばず誰でも参加できるってしているところが非常にまず大きいんです。The first thing to say, in our activities of opening or holding a classroom for disabled children, is that whereas other art classrooms maybe would choose works based on skill or on the kind of form of the work, the fact that we have successfully managed to include touch so many people, be it staff or members of the classroom, it kind of reflects that our stance that we do not choose the kind of work, that we are completely open to all kinds of creativity. そこには子どもたちだけじゃなくて保護者も一緒に参加できるようにしています。学校でも職場でもない、サードプレイスって言い方なのかあれですけど、第三の場所で快適な場所で人と出会い話し合う交流するっていうことはもう障害だけではなく、全ての問題を解決するすごくキーだと思うんですね。大切なことだと思うんです。So, well, actually, it's of course directed to children, but also we, are completely open to adults, to parents, or to whoever wants to join. And kind of, the classroom comes to function as kind of a third place, an alternative place where people feel comfortable to talk and share. I think this kind of place is, of course, very important in society. でそうした場所づくりの時に、やっぱアートの自由さっていうのは非常に助かるっていうか、重要だと思うんですね。そのアートの自由さにすごく助けられながら、
アートの自由さがあるからこそ、たくさんの人が集える場所になってるんだなっていうのを、この20年間すごく感じていて、とても大切にしています。And when trying to create such a place, I really feel all the time that the art, the importance of art, and the fact that so many creative people, so many different people have come to join us or be part of our activities. It's because we really place importance on the freedom that art provides. なかなか僕は一人なので、今は30人とか50人しか活動に一度には参加できないですけど、多分こうした場所がどんどん広がっていくことは、もっとなんか未来に向かってどんどん社会にいい影響を与えられるんじゃないかなっていう確信はこの20年であるので、これから僕もずっと続けていきたいなと思っています。So, because I'm only one person, I can only hold the classroom for 30 to 50 people. But, if, I am convinced that, what we are doing has a positive effect on society. And so if there are more places that open like ours, then surely it will have an even bigger impact, an important influence, I think. ありがとうございます。Thank you. Maybe just 最後 last two comments that we got from participants. ちょっとだけいいですか？はい。いいですか？私からもコメントなんですけど。はい。短くします。今日はありがとうございました。ジョリアンさんの活動もとても刺激になったし、あと日本でもその子どもの自殺の問題だったりとか不登校だったり、とてもその国は違っても同じような課題だったり、同じ難しさみたいなところにそのアートを通して言葉を紡ぐことだったり、そういったトラウマに向き合うようなことについてとても勇気づけられる活動だと思いました。So thank you, Jolien, for introducing your activities, and I share other people's comments. Really inspirational. Also that you kind of your programs also address suicide and young people who are not attending school, for example. These are kind of issues that we share in Japan, share in many countries. So and that through art we are kind of able to face trauma, face these issues. I think this is really wonderful, in your activities. こういったそれぞれの規模は違ってもその小さい似たような活動がヒントになってやっぱりコミュニティの中にたくさんあることがすごく社会にとってもいいことだなというのは改めて思います。And that, well, even though our activities are maybe different scales, they kind of can provide hints, mutual hints, and that each one can kind of make roots in a community and have an effect on a community. I really feel this. でもそのデスカフェといってね、死についてちょっとカジュアルに話し合うような活動をしたこともあったりとか、あと普段のその Dear Me とか8の活動もしているんですけれども、やっぱり私たち8のスタッフだけじゃなくて、今回もファシリテーターの中に精神科医として普段働いている方がいらっしゃったり、精神科のソーシャルワーカーとしていろんな子どもとか地域の人たちを見ているような方とかが参加したりすることもあるんですね。そうした本当にいろんな経験値を持った人たちがそうやって活動を眺めることで、それを共有し合うということは本当にとても有意義なことだと思っています。So at AIT we introduced Dear Me, but we also have other things that we are doing, like we would have like an event where we kind of talk openly about death, for example.
And through our activities, dear me and others, people, for example, someone working as a mental health worker, social workers, people with different, expertise and experiences, they are also joining. And I really feel that, the activities are important because, it allows us to observe and share knowledge. Yeah. はい、ありがとうございます。で、ごめんなさい、急ぎ2つ参加者の方からもコメントがあるので、それだけ読みたいと思います、最後。はい。で、1個が私は医療従事者なんですけど、支援者が偏見を持っていることに気づくということが重要と日々感じていますと。で、ご本人の魅力や強みに注目した支援を行っていけるようにしたいと改めて思いましたというようなコメントが1つ目です。So the two comments that we just lastly share. One is from a health worker, a kind of, and mentioning that kind of the importance of art, in everyday in our activities. It can have an important function. So I really felt that through today's study class. でもう一個がさっきも出たんですけど、日本では若者の自殺率がとても高いけど、専門家や相談機関につながる若者は少ない。で、学校へ出向くプログラムがあるっていうお話にすごい興味を持ちましたということでした。で、今日ちょっとお時間もないので、そこのこと詳しくお聞きできないんですけど、なんかもしウェブサイトとかがあったら教えていただけるといいかなと思いました。Another comment was, in relation to suicide, actually, the suicide rate in Japan being very high, but there being few places for consultation, and seeing your activities, the program in the school that addresses this. I have a very strong interest, and Naoko maybe suggests that if you have a website or somewhere, some link that you can share, then that would be very helpful. Thank you. Yes, thank you. I will absolutely do this. And I think that we came together around the fact that art can change your perspective. And this is so hopeful. So thank you for sharing your thoughts, knowledge, and insights. ありがとうございます。本当に今日の会も、なんですけども、アートとして自分の、視野が広げるっていうか、自分の、パスペクティブが変えられるっていうことを共通している、共感していることを改めて今日皆さんの活動を見て感じました。Thank you so much. I guess we have to wrap up now. So I would like to thank Jolien and Akaogi-san again for your wonderful presentation, and also Rika from AIT. And Jaime, thank you for all the hard work of all this interpretation. Thank you so much. ありがとうございます。And I guess this is just the beginning of collaboration. And hopefully we would like to continue for the next year and then the year after that. Of course, depending on the funding, but hopefully we can find something to support our programs. And we will have another public event in March. So I guess for that, I think Hans will be participating. We are asking Hans to participate. But Jolien, if you could also join as an observer, that would be also very wonderful. So thank you very much. I would be honored. ね、ありがとうございました。皆さんも。まいこさんもありがとうございました。写真撮りますか？そうね。Can we have a quick group photo? Take a group photo before. 顔を出してもいいよという方は、ぜひ。お願いします。じゃあ、撮ってくれる方、お声掛けお願いします。怪しいものです。リカさんが撮る？
赤ビロさんもありがとうございました。みさん取れる。なんか背後でみたい。はい、じゃあ、なんか、3、2、1とかって言ってもらうといいのかな。はい。あ、今誰か。大丈夫。So、まみさん、はい。準備はよろしいですか？はい。はい。はい。じゃあ、3、2、1。OK。取れました？はい、取れました。はい、OK。So, we're going to share this photo later. Okay. So, thank you again, everyone. Have a nice day, Jolene, and have a nice evening. Thank you so much, you too. Thank you. Thank you, Jamie. Thank you. Thank you. Thank you. ありがとうございました。ジェミさん、ありがとうございました。本いいえ。春樹が。皆さんありがとうございました。ありがとうございました。すごい。ジェミちょっと伸びちゃってごめんね。ありがとうございます。いい、大丈夫です。大丈夫。かわいい。皆さん的に。はい、さよなら。リアミーナもあれ、かわいいね、バックグラウンドの。これ欲しい。